Ah, hanta mignonet spimeus e yamad an traoù gant pepini, laouen braz on mat kavout ar c'hanor, penons man kontelo. On a mat kenan, Goulvena, ken der c'halariom izio onzroiat gant bali breiz e menezari. Rewir, tu chantiket, kavin awen plougoulm e ror trevezel, kustume awen da gonta a da gana vid ar vugale hag evit ar evrazi. On a rin me betek sandriwal da gontakos gant jeje gwen. Ah, koz lenegez politikerez pez son erez avoganior. Gwelet madari, Goulvena, Bon. me dit d'ar c'houzout e skriv pozioù kanaouenou ar strolat kaolila hag a vo klevet tu chantik. Dreist. Daoust hag relez lavaredion plermam amant. E 6 e mamm dirak chapelik lokil dut ur chapel deus ar sektet kanvet. Hag emañ Yann Gilbert, geo biologour o c'hortoz ar c'hanon, allez, deuit taganiom, da bourmen var bali breiz. Salut Didian, penons man kont. Eh ben, mon ara. Mon ara. Ya. Lavare de meus tu chantik e oaz geobiologour petrae an anoze a petei ar vicherze. Kemeret meus pers barzer, gevredigez a zo e anno procentel. Hag a procentel ar a vardro ar beizantet, quoi. Hag ar vicherman re a zo klas kempen kudenou a viche var ar jatal e natanchou. Da lavarede ez eo ur mod da barea a lerioù, quoi. Andraenize. Bon, komz vo deus andrazet tu chantik, Ya. perak teus laket em gav din amant e kichen chapel Bon. lokil tut. Pezeguir mezochom e sankadou, amant e mamm e sizun, hag eo ar memeus gomun, hag amant e vez gwelet meur a dra ar japel, fentenioù zo, un draonienig vihan, un dorgen en tual, hag e implijant an traouzé, evit kempen a lerioù. Me petra dalv kempen a lerioù, ne ket Ah. gant ur skubelen hag... Non. Hag nan, ne keze. Nekezeo. Amant ez eus titourou an dre zo radiestezi. Hag just a war, e implijant me ur roedat, zo bet roed din gant Jean Huguin, neus laket ar anoun var vicher Huguin bloaz zo, bremañ. Titourou a zo var a roedadman. Hag an titourouman a zo a vechou laket a dreuz pe laket tu kontrol. Ya. Hag e rankom ni kemer arp ouz a chapelioù, an ilissou, an draonienou, an torgenou, Ya. evit just a war lakad an traoù en tumat, quoi. A pa vez gret an drache, e ben ar zaout da ya bars a robot tret, quoi. Gwelerez? Mais Andrez o spontus, hein? Andrei a jom un tammik difetis. Difetis, Penons erez evit labourad a he, evel an ez eus diou wialen ganit. Ya... Penons erez evit labourad ne. Eh ben, just a walar. Amant ez eus gwaziennoù dour, Ya. hag a gwaziennoù dour, en em groachon, din dan kroaz ar japel a zo dreg ar c'hanom. Hag Andrei zo digustum kenan. A digustum eo, a gouspen ebet neure savet ar japel divar an dour hag a gwaziennoù dour ze, quoi. Hag a he, zo omgwez da gavout dour gant... Alors, evel just a da santout, just a war. Gwellom an dra he neuze. Eh ben, sais-tu, an eure deus ganin, Ya. amant, Mat. sais-tu, bevez kemeret amant an drache e pen, Ya. Andrei zo neure pen diver ar vialen pesketa. Ya. Hein? Mat. Amant vez laket pouez e pen, e eger e mosse, Ya. e jonger en dour. Ya. Sais-tu, Gweston kemer- medoberie. Bah, evel just. Sais-tu, e mosse, hag e Ya. teuer e bars, mon arrez e bars, Ya. deus varok, hag e santi, hein. Ah ben Gwelerez? mon ara kude unan. Bah, sais-tu, Andrei o ners an dour pe titour an dour ma kerez a vez santet amant. An dour ar oazien dour a deux dre amant, dre tout en or, hag eza amant dre a c'halvar, beteg an trede fenton a zo en tual, quoi.
A rokenderel a gomz diwar ben an drahe e mom dusio vont da velet penons evet treuskaset ar vicher a zis kontour bede oa arzur konanek betek pluneret. À la potasse arrive, Léonard. Kevrinus, iskis, ispicial, setur gentel avec des de gout discontour. Elodie Jaffray, azoïd teiskain ar vicher gut izalker, agir yaoe vedesket penos pareinen da bell. Sergio Gouez, il me Mais semble. par raison meus affaires gober Gouez en Arfezain. Ja? God me petit orao zoberot, yano, I desiag gant ediger, I l'air mi mai chom, ar l'air ober un dresaden a penons l'aria imen ima ar poan. Je tue ces affaires credain peget. Un affaire à Gredans, kroget a odi pelge Christian, de bemzek ble neus d'isolet ir c'hallout ave in narain an tan, tamatam, et neus d'astumet secredo abeb sort ave sioulat que des nous ar c'horen iwe. Disken mes penas ubir en versin que me zad pour yon chom I blenek, que je dis polwez, et j'avais berpet I dan ouet. Yon chumeri tempouet I me semble, d'et ur veru. Yon lake yon re ur groez I me semble, ar veru, hag ar l'air yon lake ur tempouet ça, I dan un temps. A 18 goude oa et chuit ar ben aven. Pedenou Christienne, krouezioù a beptu, santet ve place à religion, mais hervé Christian, neus nitra da welet geuti, pep l'air war ar bed hag e pep religioneve kavet diskontourien. Ma bewe oe koet intan, la wetchet, la lasken a greiet, veriez un deuxion savet. Yann ar vicher a zis konter ne ket tre ar memezini a da ini e gwirionne. Ket, ne ket. Ave chour an traouegou e veseg mais ne ket va micher. Non, sais-tu, sais-tu, Ouais. sais-tu. Mais moi, rend gouzout penons davad e labourez en un attend, pa eruez en un attend, plermo ar guden da genta. La komb evit a zaoudlez. Ya. Ave chou ez eus un distol divar priz a lez, pezegur ez eus leukocyte e barz a lez. Ya. Ave chou oa pezegur oa louz, en attend chou a bremañ ne ket gwir ken, quoi. Ya. Mais même eustra ez eo blanc da pez a on eus komzet bremaik, Ya. a roedat, petamant an dour, petamant an dredan nie. Ya. Sais-tu. Hag evit an drache e santan me drebeler ez a kuit an dredan. Vez gred penons courant de fuite ma kerez pe courant vagabond hag e ranker gouzout da bler a penons ez a endro evit tena an dredan divar a l'heure e barz ar zalgorozaout la komb, quoi. Hag evit sedera d'ar zaout, Ya. sais-tu. Sais-tu. Hag ganze e teon essor et zeus mior a lez hag zeus neubetor a leukocyte, quoi. A mior a lez a zo, hein. Ur kilo pe daou kilo, quoi. Ah, ya. Litrat Ur litrat pe zaou. ya, ya. Hag gouestoudiet da jikour inienou. Evel Penons. just, ya. Mon a rand bar stiez, ye, evident dut, pa vez bugaligou a zo klan, pe ne gous kont ket, pe hag arre ne ket tout à fait d'ar mameustra, mais ave chou ez eus ar mameustra ran da genta tout, da la varede titourou var a roedat, an dour, tena titourou an dour, var l'air, et torn e barz hag e klaskom gouzout ave chou ez eus mekanikou a lak a lak an dud ave a chalet d'avad, quoi. Ah, ya. Ouais, divar mekanikou tredan just a oa. Mais tout d'an drahe a zo diez da zis plega e gwirionne a ne ket skiantel, tamm ebet. Alors, ne ket- Peseur sel o deus ar skiantourien var a... Eh ben, ouezant ket, Var ne ket embrasé. va micher dime d'ober vardro, ne ket dime da zispleg a pez a c'hoarvez, Ya, sais-tu. mais au kempen, quoi. Hein? Mais même eustra, gwelrez, pa pezan barz a tanchou a gantiez ye, et implijan o stiliou, kentatra ez eo tourne bissou, Ya. hag penons evit starda e barz an ermelioù tredan, André zo a bouez ru, Ya. pa vez gred André e sioul ar mor
l'eriou var l'air evez kontet gada penons pince en permétrique en an. Sais-tu Hag evezier, evez impligedier, ur mécanique en man evez musuliet, enfin, meur adras de stud à Aubert, mais classe carrière, les défauts d'isolement, gant ar mécaniquement. Ah, ya, nous ene ket nemet gant da zaouarne labour. Alors, baiser 100 ans de petra, à Varler et Guirian, gant en hostiliou, quoi. Matri. Damzon j'ai c'heller kavout dans nol ditourou var da lerien a zo anvet pikou de laz. Il y avait juste, ya. Matri. Et votre trugarivras didian, ur blija du rebet a ken ur vechal marteze. Merci. Piouar. Et mon du stu Trugarez. au vondat kavout telo gant e gouviat bremañ. A setume e Sandriwal hag kavet emeus. GG Gwen, penaos mankont GG? On a ramat telo. Ba matre ganet. Ah, gani mei. GG Gwen a zo an arvezet kenan e menezare par an da chen politikel, sevena durel a kevredigegel. Ne ket gwir? Yo, malare, sérieux. Ne ket dime da la. Non. GG te zo chome bonheur? Ya. Ket gwal bel, hein? Ah non, 16 km, juste un tual de zar grechen. Hag emañ maman e Sandriwal e ti Gauthier hag e gen logerien. Ya. Daoust hag peus betro da zon amant déjà. Ah non, naou da ran Gauthier en tomik pe go mignon gant va ma, mais non, ar vech kenta din don an ouenket zo ken e oa an angar ken bras e amant tu Sandriwal. Mais le bravo à l'air. Ah bah ya, juste, Ya. n'on ket fan la menezare memestra. Ah bah non, gouzou da ran. Ya. E gouzou da ran. GG bremaik vo chilaouet ur strolan on vet kaolila Ya. hag an avezou da rezma d'ar strolat se, puis te a skriv pozu ar arc'han a weno. Ya, pigo ma mère a zo e barska olila. Ya. Marion. Marion, ya. Ben, penkenta Marion oa gant Arzela a bivin a ganaik Daniel e oan peir flach da kroget da gana mosse er strejou. Ya. So ket pa oa bet gwelioù war ar por se brest a tout kana wenou a c'hoarezet gwadek a zo e gate. Tonu en gounel da la redek. Tonu en gounel gant meur a vouez mosse moechou ma ouezet a tout setu. Ya. Setu hag e oan techet millier da hag e plij de din kaz ur strola de ma ouezet de bro Occitania hag a oa anvet da Malkoufada. Ya. Ma bet tro da velet da dan a vezet pa oan bet de pour mener en Occitania à tout. À cette heure, on a obligé calzier d'Arzela, d'Avarion, c'est tout kroget monsieur da c'hoar gant ar mechou da kana gant meur a vouez a ma ouezet a goudezeo deus goulennet diganin skriva e brezonek, pe fele da deo kana e brezonek, kana ouenou var an tem a oa nemet a ma ouezet. Puis ur barz ar strolat kaolila ne vez kavet nemet mechet. Ya, c'est pen kato a tebet, c'est vraiment ez eus ye, ez eus Faustine hag a zo deut var l'air, deus kemet plaz an a gaid, doun tidle oa bet e treze ye, ez eus Hélène Brunet vid ar gitar. Brunet, Nicolas Say. Nicolas Say vid gant ar violon, hag an ter flach, hag Faustine ar c'hoar e gitar boutier. A penaos ere just war evit skriva kan a weno. Daoust hag un peus un ton hag a dro, mosse... Meus ket un ton an tem, la kom a peus soan, Ya. gant a oen kaloila, meus ket vet war ben Broskoz a Mary Stewart, deoaz, pen kentom a son skrivas gant a oen war ben Mary Stewart. Hag a ma kemeret da square, ma laket de ma fel va chiloet de ma kat bar. Zon emga ma chiloet de kan a oen Leonard Cohen, Alléluia. Ya. Setu a mosse gant ar rimse gant temse e me skrivet ar pochou. Ar varler a oan ar pochou d'ar meret. An a dei da gaout an ton, a tout, evit just en gemont ket an ton krou a reon an ton, igina a reon an ton, de tout klase a reon an ton, o labour eo dei o d'oberie, so mosse evez gret. A bet tol, gant par an ar ganaouen, e klaskon ar ganaouen al, vid kaver a rin mar ment a tout, a goudeze, ur vez skrivet e ron. E ron o jeu. A Ya. just war, mon vont justu da gilaou ur gant a oen gant ar strolat kaolila. C'est long. Mary Stewart parlava sesa, ti corre a ver esaulaga, e Roscoe e ti lestras, una bar de ves. Distreara e broemant, roer bloa e doenes e gwenkan, mener d'alriada e ve, vech beata.
Ronsars escastei vas on dies Iwai di quanta vesales Mener d'Adriada Strilie Wishki Beata Carolina Emilis verbal estimesas She was away from Savaras E Brosco e Atcavas Argarante Tide nella chiasse di quelle On est la sasse Davide Entre de Botswana longue Wishki Beata Portials aus Ongavasabe Vice velona lo bade Con le tue beda prese Non a ruone Spette Londres suave casse Veloa la suave di Benet Tu ne connais pas un sculier Wishki Beata Wishki Beata Det vres vraiment var sportva Hans buda gon och furna halva Flybien walla så skarza Alltså sånne med Stivarar med sjue Et trånjo abro juise Estri med hela folk Wishki Beata Namiskeda Walhagon A Celtic Papa Blanture Fiske Gavet Bende Alevene Ustrude Varus Sida Morla Foi Kaolila Agenda Navotion Wishki Beata Wishki Beata Wishki Beata Agat kavedevo kaolila et fin en abanen et vis en eiton. Lardinta GG. Puis juste c'est même stra clevout tut, hein, au cana, un drabenac vous scrivete. Ah, ja, je vais juste. Pétara, ben, casquez avec chou de souhaité d'un temps, mais me scrivez dans la règle, vous savez, avec juste dislonger la tour, un goût des mais juste, il y a au pli, juste, quoi, il y a au pli, ja. Pet quand on a une peut se de scriva. Oh, on a fait très grande bénac. Très grande bénac. Évité, il y a déjà, Très grande ville kaolila ne meket. Ja. Gredus. A dit voir ben mawezen ne meket. Ja, c'est tu. C'est zo alien Avec chou sûr. mawezen de brudet en avezet. Dresso mawezen de rezo va stourmer, qu'un verre stourme à mawezen, mais qu'un verre stourme allié. La square me scrivait du nom de voir Louise Michel, une en a le Jane Addams, on va ouest de Bois América, la bourre a mawezen d'ilese d'un temps. Mon scriva une on va ouest de Kabylie, la femme une soumer, ne stourme d'aine halawet, pas aloubet de Kabylie, on a halawet trop De la réalité, ne jamais ce que les braises ne meket, n'a plus non, BAJ. Aga scriva araignée canawenu aga iginen givarben mawezen simple voilà, une minute à tout.
A ganaouen ar bus ar miadin e brezonek, hag eo e memeuzini gant ma mère, donc eo gant denez a Bernot, ganaouen anvet an dud. An dut, ya. Setu an dra gav an spontus, brao spontus ar ganaouen se, ar c'hoant se ar naouen se, an eus roet din a blaz hag ar c'hoant da skrivañ ganaouen. Puis tezo a wenet kalji just avar gant an dud minut, Ya. puis trop eus bet a skrivañ bern leurioù, ye. Ya, gwir, Hag ya. aliez se gant tut micherourien pe tut deus ar vro, Setu, ya. n'int ket gwall pin vidig l'arfen. Ya, pe just, e kavan gwal, ba ya, setu... Petra peus bet skrivet neuze GG. Oh ben, me râle, Andra, kroge de bon inikenta ou an deir gortozet, Ya. ou an to lagad en tomik da... Andra, zo kentor istor va rumaloa dime, quoi. Puis Ya. pen kenta, ben, pa oa bet laken Mitterrand e bar, se gave deom, mais d'André zo cause déjà, vis-à-vis de... Eve fait ur chanchement Setu, dispar quasiment. dispar quasiment, braz, a tout, gave se kaz gwelleur an tro, puis va a ron, ne oa bet nemet an tudiou. Ya. A ben ar fin, ne eus bet chachet kaz a dra, tro zo bet chachet eve just, ne la ran ket, mais bon... Mais bon, Passera war. mais il me passera loir, c'est tu histoire montant tu vas ruma wad à tout de cet ordre muscligé de voir l'air à péta mus digaset. Ah mus gret de dauler pevar votre très Yeah. tendresse de David Gans Colvreis var l'air quoi. À moi scrivait du varben orva wes yawang Tamara ou famille de Tchétchénie. Yeah. À wa de Duman, ah ben pigre et on l'a que dièse ou dièse dio be de gemere des brohal. Vraiment vraiment ebe renket d'entre autour des menes Strasbourg, vraiment renket des... Matre. Tu me scrivais des histoires famille, enfin une histoire crise à voilà, à dire ben Brésilou à gazobé des Tchétchénie à tout. À moi, il y a Cambarstere, Andra me scrivait dire ben un vorenou vazad, Drestol, pas yoang et barza résistance, mais le sturm quand les gars malades d'un ba vochet des blaves de pevar à dohugen quoi. À histoire vazintine dit. Ar pez a zo dedenus pa lener ar pez a skrivet, GG, peus a taouie référence var ar zonerez. Ya, Ar Andra, peus, ya, ya. c'est-tu. De genta Drestol, quoi. Ya. Genta Drestol, pigur, bon, tam jour, j'ai révélato vid ar réunion, mais pas scroguet d'Andra, gant ma bugaléage, gant d'un proussin, ou un émet transistoriou, post-toubion, gagnon, j'ai chez l'oué de Radio Caroline, j'ai chez l'oué d'avoir radio, avoir vague, avoir très brossos. Ya. Awa diop. Ya, awa diop tout, c'est un taou mbé de mossé, mbé de taou chilo sonirez à tout. Eh ben, GG, m'en vont vraiment da zeleden diel, belen rolet e 1900 a pevarigen, gant daoubot an vez matre, selom neuze bouest an diel. Ah. Ah, non, niet tom, zuur. Havelzo! Havelzo, havel green, jo. pontus. Ja. Maar amme wervel der maat, gewoon, ja. Ah ja, het is dus hem. Ja, maar zo dus Brunilis. Wat Ron David, ja. Ah, wat rood David moet. Ja, hoe is het dus pijn? Oh, maar dan ik pipper echt. Ah, ja? Ah ja, we ben zo redelijk bro. Ah, bon, ja, maar zo dus samen met zo'n mappien, de generaal Koos de Schwane Gochal, ja. Ja, Pehin. Kadoudal. Kadulal? Ja. Ja? Ah, ja. Georges Kadulal? Ja, maar we gaan ook iets Ah, zeggen. daar nog eens. Ah, ja. Oh, ga, salut, mon général. Ah, ja. Hoppala, ja, we schieten niet meer nog eens zoen, maar zo klas gul trouw, lag neer de gooi, lag neer waar wist. Ah, ja, hoe zo vaarlijk brood is het, Wist ik du, lag Ah, neer ja. waar wist ik du. Wist ik du. U doet het cinema. Dat was cinema, maar we moeten klein laten, we gaan toch cinema, waar grijzen nucleair allemaal. Maar is het nucleair De dan? relabo de Bernduut, ja. Ah ja? Puis que grijzen zo het kwijt voor elkaar. Hoppala, ik hoef geen cinema. Kergwat killen. Ah, ja, Hollywood City. Juist dat waar? Ja. Ah, hoppala, Kergwat killen. Erg fijn, de voituren in. Hoho, zevel trouw, dreis, trouw meur, trouw die warvel. Kergwat killen. Hallo, penrenner an tele. O demat out penrenner. Martise peus al koet pioun ar pot gant ar e westig du. Ja ar meltok war ben. Ja, dresser ar outrouhenner. Ja, un dram eus da roulin de genor. A gwir eo bedroet krezen nucléel Brunilis dan tele. C'est-tu GG, Hervé Youn Guernik à Georges Cadoudal, à Grisel Nucléel, à Obedat Prenet gant télé. Des kigur kemese.
Gafkedin e vise gwir, gafkedin e vise gwir. Hag a var an diel ha an neus de neum pas un avezo Ya. hag a re oa kamaladet braz, ba oe ma yon an tri, a re oa sonerien just a rog zoken ez efiet youn d'an Amerik an aveze an daouse. Ya. An avezet peus mat d'un gwernik, met dreistol Georges Cadoudal ie. Efe just. Georges Cadoudal ur zoner. Ur zoner, Benioù ur paysan, ur stomer, a tout, Ya. ur pot chic, a tout, ur ramalan, a tout. Hag skrivet peus leor diwar ben Georges just Ah non, meus skrivet de leo. Meus enrolet Georges, Ya. e pad pemzeg urvez, o kounta e vuez, puis fe les deans ne voit un gavet cause à voilà, et voit déjà dès qu'il peut voir une gavet, ça c'est une maison relais des ans, pas d'arguant, moi c'est une rêve bonne Gwyn Rubenag avec chaud, bonne Merlot à Tau, Gon Georges, ag goudézé, on savait de l'heure, gon même red nemet skriva ag la cadestume l'heure, quand je courtu dans une team bon en alar et la nuon, à tout, c'était on red de l'heure, les aubaines bonnet dans l'alar, divers ben Louis Georges, condar à tout, qu'un verre sonérez, qu'un verre famille, qu'un verre vicher paysan, qu'un verre arsturmo et le scassé de vidant nendro à tout. Soner eoa, paysan, Ja, mais stourmer ie pur golet de vezenion au Séni et Pepler. Les pepler, c'est un drive. Ar startigen abominable à Wagantan, quoi. Hag eo en den uvel a sem hag a blije deon mon en dar an prit gant an dut, kozia gant an dut. Deus tub, don a re aliez e bouneur baz an ostaliri, an ostaliri kevet e gizel, don a re, a deus tub pa vele unan en an avezeket, e zed a vele l'anean. La piout, peut-être au deux, ça doit mosser. Et c'est quoi, plus j'arrête mon en dar pris gant an dut, quoi. 40 e oa en évident dut. A deus tagaout bez souezet gant ar pez neus kontet dit. Ya, juste un besouez. Je connais pas kenta, mais me en avais l'anéant, pas avant ni tudion de zarvois, mais les arrêts au sturm, vide magnifique, et savait de net grésen nucléaire, les brenilis. Puis Penkenta, il fait les deux dans d'Awadileni, de la route, viche Atsa, à peu près, même me marre de plogo, hein, viche Atsa le grésen nucléaire, gavé d'un din, un din Kosawala évidemment, puis on y a un tri, à quoi on tout ce Iskizawala, à voir paysan, ça avait David, mais les week-ends, il va être sonner, hein. Tijolen mez d'orvech an dra pa Robert Ocazet en dre gomz kasen den ar menez gant yon armeur e menez are hag eo an bet e la ruen hag at kavet Georges Cadoudal goudeze pigur ewa deiz abloaz Maro Etienne Riwalan men eo en ket zoken pio oa bet ar zoner brudet hag oa bet soner brudet gant Georges an daouse a deus ret de labour abominable qu'un ver sonerez hag qu'un ver en rolatud et tout le monde en rola kana oen o trouz qui son intron Bertrand tout a mo se meus an avezet tout an histoire Georges, mais en avezet nemet ar paysan de Sbrenil, hag oa aene bar nucléel. Ar gwelatra e len a l'air, forcément, ah bah ya, na gatro a zo da gunta. Vraiment meus miser, puis skrivet meus anean egal, eg me troet meus anean egal, meus miser vi kaout un ti en band, dommagé, puis meus osur o berntud a viche koul. Kavet evo, reskevil. Puis e brezonne quasiment de begoar c'est tout. Ya, matré. Ben merci bra, GG. Ya, Bijadur e bet tao. Ar c'hoant-moi trugareka die kolengérien anti, kelengérien gauthier-istin, hag a zo paouez emban ur bladen, blevek vel ma vedit an vet velu gant estrolat bébé Michel, hag embornet en ezeye ur bladen e brezonek an vet goad, a zoken skrivet ul leor deus EVH e Amerika Latine an vet solo dedo, neus edion bremañ betek sizun d'ober anaoudegez gant patelegouet hag a gistum seni gant bindiou un tammik drestordinal. Selom. Kavet en eus an tu da laka de vugale aj da badout. A vlod, en eus patrice le gouet bernier der ger kantadou ar c'hoari eloukoz, prenet estalio a eldorm pe var internet, stadou unan e dreistol. Renket madin, studio taledi. Va fall a zo implijout c'hoari elou hag ar a trouz, sonerez avechou ne o nemet trouzioù, da skouer ze zo evit ket gina kentor e get evit ober sonerez, met evidon me int dedenus peogwir e reon trouzioù taboulinou, hag a zo dedenus kenan peogwir ne reon ket ar memez noten. Setu. Don a rad a veza ur sapre taboulin, dies liou. Ouspen, ya. Braouin, ouspen. Ya, braouin, hag e plij kalz din ober zonerez gant traoù hag a zo bet e daouarn bugale, pelzo avechou hag din da ad implijout da neo, evit ober zonerez. Choumet bugel an tammig? Ba ya, domzonj ya. Pep trouzik ar el trei en un ton sonerez e tre daouarn chapi-chapo, hag a gaz da ben meur a rak tre stal ou stal, e unan pe gant sonerienal a taou en dro d'ar pez a anver Toy Music.
En rola ran gant an urziater, ur meziad ispicial eo evit ober son erez, hag e vernian amañ sonioù disañvel, tonioù disañvel hag binviji disañvel. Amañ da skouer eve gwelet ar benvegman eve klevet e unan. Ha ma meus ran da chilaou gant an ton gant ar binvigial e raze. An tonnement zo besavet gant tre gant c'hoariel disañvel en rolet unan hag unan. Evit kalz tonioal en eus patrice legouet kaset ar zonerez da gant erien a skrivet o deus diouzeuzu ur gant aouen. En eus ouez Laetitia Sheriff, Jad Fer, hag ar c'haner izel vroat Geueus Sok, en eus laket e vouez war ar gant aouen no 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 no. Sonerez elektro gant mouechou etre vroad el setu blaz chapi chapeau e daouvilugen. Salut Tawen, penaos m'en kont? Madeo. Monara? Ja. Perak teus bec'hant kas ar c'hanon betek roc'h trevezel amañ. Oh, pegur eo plijustre a lec'hman met alies vu da veli va fen, pourmen, selet deus ar vro, deus an daoudu. Deus an tu zo bro leoun, Ya. va bro kenidik, Ya. deus an tuel bro gerne, gavant brao ye, gant ar gavoten, a tout ar festounoz dirol pen da ben a gavet. Setu, hag ar goulou a jinj bevej ma vezer amañ marvad? Ya chanchara bepred, ba i chose eus latar hag a vechou e zeblant din e viche un errou an kousket e stufatan. Ah, ta vez a latar egiche. Ma dirio e touez traoal aouen e kontez evit ar vugale, evit ar evrazi en tammig? Oh ya. Ya? Ober a ran ye vid ar evraz, me goulennet e vez an aliesor vid ar vugale. Vid ar vugale. Kont din en tammig penaos e oaz en em laket da gonta, justamont. Ah, ba deuet etan matam, dre forz chilou ar egoz, e beiadegou da stump, e beiadegou ar youdik e brenilis. Ya. Hag ar egoz neus goule ganin ober, me men e greden ket ober. Kan a oa iez, Ya. me konta ne oa ket. Hag bez bet on deiz hag eus be c'hoant da gonta, me ma ket c'hoant da gonta e galek. Kontet eus e brezounek, pegur me gavedin e viche ket komprenet da pez a lavaran. Hag e oa isor. Fazi ebet, non? E oa isor konta e be a komprenet setu e brezounek oa ez. Hag e oa just Gege Gwen a Maurice Poulmar hag a oa gwez da gompren setu me oa eva bleud viche nemet an daouze e chilou, quoi. Gwarezet en tammig, neuze. Ya. Hag e beret bunta varnout neuze vid konta muor hag aliesor? Men e ouien ket peta konta. Peker pa gonton an istor farsus, de stol den ebet c'hoarz non N'eo ket dez d'ober. vid an drache, me plijet on bet e len leorioù, pe e kawe chouj deus istorioù be kontedin pa oan bien, pe istorioù farsus hag am a klevet ervro, a lakene e brezounek. Ah, ya setu. Ya, bezo enan deus bro inuit, penaos e deud ar goumoulen genta en oabl, a penaos e deud ar glav e breiz. Ya. Me lavar e breiz, me da zigenta e oa e broioù ar skourn var la bankiz. Ah, setu. Ba chenchet emeus an ar skwen ne ket gwen ken, me un ars deus alemañ, hag laket ervro, quoi. Nous eus ket da zouben gant a bepseur delfenou egese, a bepseur d'istorioù? Ya. Hag d'ur poent bennak e daou en em mondei. Ya, pez a blijin zo tapout an elfennou a gavan ar vraoa e kontadennou en gounel, grim, petra omonse. A lakad neu da eul evit ober er gontaden nevez. Vet skriva un istor neve pen da ben? Ya, plijer a din ober kememañ. Gant a chema narratif viche un den da zigenta, giz da real, a dre zigouez e c'hoarvez dean ar berntrao, klask a raondra ur vech, c'huitet un eil gwech c'huitet hag un tre de gwech eo deud a ben d'ober a goude ve ur sort fin en istor hag an den zo chenchet e pen diveza an istor. Hag irio teus plijadur o konta. Ah ya, kalz. A konta a rez a vechou evit ar gevredigez adez, bet e oa yo an denez d'ober pourmenadenn ar goriganet assemblez gant Pierre-Yves Lebon.
gevredige savet e bonheur e minauc'han triver a pavarugen eo Hades. Ar pal a zo dioroi, ekonomiez ur vro gaer a gwe, met e lec'h neus ket kalsudove vachiwas. Hades a ginnig dijolei ur vro leun a vojennou, da skwer, a drugare da Valeaden ar gorigan anet. À un moment donné, il voit sortir de la broussaille un petit bonhomme. Un petit bonhomme grand comme ça, avec des oreilles pointues, une barbe et un petit sourire comme ça. Là. Et puis le petit bonhomme, c'était un corrigan, vous avez deviné. Le petit bonhomme, il fait comme ça. Est-ce que je t'aide? Ouais, je veux bien que tu m'aides là. Il a un peu peur, mais bon, ouais, bah aide-moi. Il veut pas le contrarier, quoi. Luskade ar Valeaden gant Pierre-Yves Lebon. Bevar a vro a boe ouspen degloa. Goude bez a be labouret evit eko mirdi meneare, e neus kavet ur post e Hades e mise even. E skiant prenet e bet ar c'hoariva, a jikourane e ne vicher neve. Et si on marche sur une feuille magique, eh ben, on peut avoir les dents qui poussent. Les canines qui poussent, et qui poussent tellement long, et tellement vite que ch'tac, elles se plantent dans le sol. Alors Valeadenou, corriganet, a zo c'hoariva un tamm évident, pegur c'hoari a reomb et trezomb gant an inial a zo kuzet. A setu un eskem eo, bon, ils veulent juste dawe setu pleustri a c'hoari gantan, quoi. Ja. Ça va, Néoken? Ouais, ça va et toi? Ouais, ça va. Salut tout le monde, ça va? An ador eo oberian Hades dreistol e pad an an. Ne betora dud a zo deud ar blaman chiwas e na bek d'an tonnu gwall. Me neus ket koz lemel netra. Baleaden ar goriganet a vo dalc'het da bep prantat vakansou evel boaz. Elle est magicienne, elle est vachement forte, qu'elle aura une solution magique. Ouah, l'idée de génie! La magie va, je reviens! Adavar e vakansou an olzent e vo ozet abadennou ispicial li an met gant ar maro. E vo un dro, kalzadra, pegur vardro an noz, vandro ar maro, an ankou, hag Halloween, ive. Ez eus kalzadra da ijin, hag don a ra an tud kalz e pad ar vakansou bianze. Memor o sonj don beteg meneare e tre fin mizere a pen kentamiz du hag e peus bugale, pelgomzita da Hades. Amzer ar bourmenaden e deud a latar a he en drodion pendaben marteze e pegeremañ Halloween pe chamain o tostad, tro teus bet a labourat evit a Hades d'ar poenman bloaz. Ya, bet on bet e Robert aon d'an dud er c'hoazhou deus noz da vare Halloween. A plijou da radeo? Oh, a vechou an dud an ez aon e vichen paket gant kan e reze d'an noz. Ah, c'est tu! Hag e vez an kuit pion. Ah ba ya, peogwir dedennout out bet kalz gant kan e reze d'an noz justement piou e oa ar maouezet se. A reze oa maouezet da gava bet de Robert Traufal, ke e pad o bu, hag nan en kelc'het. Kont daonet de jom tro d'ar poul kana, a don a reon bep tro pa velo ar gant, da gant an diliad a va be sotret ganto pa eo en buez. A ne veo ket diebet an ezo nemet pa vo gwen kan an diliad ze. A di bosib eo setu chomon e viziken da walc'hi deus noz. Hag ma teu en dud, tost d'ar poul kana, e ve tostet d'an dud un tamm lissel a goulegato piou viche kalon ego ar de wask a lissel ma. Hag an dud zo giz sorset hag tapet eve ganto un tamm lissel, hag gant e rezet noz a dro a lissel a dro, hag an den a c'hell be a tapet e barz a lissel a kouez a an dour a be a beuzet. A pelec'h peus kavet an ol ditour ou se penaos teus gret lennet eus kalz pelec'h ou bet a furchal? Non, dra revet kountet gant tud ar vo. A just a war ez un astus hag ave mat gouzout hag ave kountet gant ar regouz. So ma gout sorset da tapet ganez a lissel gant kan e reze d'an noz, ranker trei ar c'hantuel. Beteg e viche kanet ar c'hiliok e bet e viche savet d'an eol hag ar c'he gant e rez a yelo kuit. Me a reze a gendal d'ober aon d'an dud me mestra. Ah ba ya. Me an dud an aon rak seur trao gwechal, peogwir kan e reze gwir hag a teuet d'ar poul kana evit kana an diliad en gwirionet deus deiz,
Aveichu eo a ganto lisel sautretre gant goat, petamant ur babig a viche beklantre ar mose, hag an drache veze kaset deus noz da walc'hid regus, hag goude pa d'an noz an dour a teu a rul hag ave kaset kuit hag an dour zo prop deus ar mintin. Me evit viche ket an dud eton da zelet ar liselioù mezus ze, a veze gret sorti storioù de gas an dud kuit ar poulkan a gwir, quoi. Hag e chom kreñv a beo c'hoaz an istorioù ze er vro. Ya. Hag an ret eus tro da gonta. Ya. Daniel Giraudon an eus gret ur pezmel da stumaden deus tradition populaire a sur traoù eve da stumet gantan. Ha mem eus pujadur e lavar an drache da renevez evit e chomfe bar vro sur traoù. Vitreus kas. Ya, setu. E nant remenet ne ket kanerezet an noz a rae aon d'an dud, me kentor an tan gwall emañ yo an denez o vont da gonta dion miror divarben an tan gwall se. Ur miz goude an tannu gwall o deus skoet spere joan dud e mene are e c'heller ato gwelout roudou ar flammen no er vro evel kefou gwe a grichou duet. Tu zo ive klevout gwech a gwechal c'hwezan douar hag an tawar devet douget gant an avel. Enol, tos da 5.000 devezara da zo bet devet. Met an natur a ziskwez bez an solut. Dija e c'heller gwelout ar gaout hag ar raden o kreski a neve glasor eget ar og zo ken. Daou e larout e oa bet bodet an entremenet a nol elfen nou evit ma pekfe an tan e meneare. Tom Bero a bet ar gwez e pat sizun vechou aneuze e oa serkraz a laneier war un dachen digor d'ar seiz avel. Ne oa ket ezon neuze muor eget ur fulen evit ma stakfe an tan ur vechroaz en ur vro a zo chioaz boaziet da seurt gwaleurioù. A pa ve fe peget an tan gant torfedourien e vel an amman pe krokfe divar ur gwalzarvout. E 1963 dija eo 100.000 devezarat a oa bet debret gant ar flammen nou. Tan gwall brassa meneare. Daou vloa goude e 1933 tan gwall adare. Ar vechsen eo nemet 11.000 devezarat a oa bet devet, ma c'heller komz evelse. E 1963 tos da zaouvil devezarat. Hag e daouvildek 1000 devezarat. Me o modernor hag efe du sor, ar bin viou vit stourmen evan tan eget gwechal goz, realiez ete ar flammen nou da bokad mene mikel an are hag e japellik. Bremañ e krog al labour evit at kempen ar vro, ur bloa a vo ezon. Awen, penaos doa te bevet an traoù pa oa tan er vro amañ? Ne ket ar vech kenta a zigouez setu oan ket souezet giz a oa bet amzer dom. Me zo bet fromet evel e viche devet tout, mez meus ket bet c'hant devant devel a dost. Peogwir ma ket c'hant da zirenka paotred an tan hag a oa labourat. A bet oa labourerien douar a zo deud a jikour gant citern hag d'an jurus e viche bet pourmen ar re just evit sellet. Difennet e oa ouzpen? Ya, difennet e oa, ya. Setu l'oz ket ebet an ec'ho Robert, ni neus just gouzanvet a moget. Ya. Se oa start un tan? Kuitet a ro, du coup, on bet e ribouladenn ar rian. Setu, gwell ur e oazeno moar vat. A da sonj e chom o sanket don an tan ze bar speret an dud? Ya. A dreistol goudez eus bet ur guden gant an dour a vanke. Setu? Peogwir ebe dispignet kalz a zour mat evit lac'hantan. De pe gantan e bar tawar eo ir e viche choumet eus a, quoi. Setu, me ahe emad an traoù, avizin. Ahe, made. An e roan a jou mo kousket a penadik, quoi. Pas de pelle, méchance. Distrom da c'hont tadennou ma fel dit, dedou diret avez un tammig coach ar gonterien, penaos et tremen an traoù? Kel tiek landin eus goulegenin ober beiadegou, bep miz vo gredunan, hag an dud etredioù beiadeg a c'hell don da vel da c'hanon pepini de dro, evit gwelad ar mod de gana, choaz kan a wenou nevez, pe kountadennou. Vit prienti da vad ar veliadeg? Ya. Matre. Deus da gaik avdit eo ur bet gwazet, muor eget maouezet, deus da gaik eus kalz maouezet o konta? Ma trese blanc a piaouerien a ye var an aochou a oa kentor paotret. Ma trese blanc d'an drache o kentor amman ba menezare micher paotret. Paotret, ya. Me gwir eus ket kalz a verc'het e kounta. Me deus ki a rez da merc'het zo me mestra?
Neran ket. Ah non, nous aimons potret. Ja. Bon, et ben Gal va à la combe neuze d'ar merched da son dagonta. Ja. Hein? Michon, c'est faux, à ben nevet. Trugar edit a oen da vez a kaset ar c'hanom betek rort trevezel, daouz da latar a zo irio. Daouz taga ou de deneb gant sent breiz. O ya, gwechal, an tiegez ne oa nemet ol leor buez ar zen. Setu, e mamni bremañ vont d'ober an aoudegez gant un an aneo, setu ur an neve deus an euliad bue ar zant. Ken a vo oen? Ken a vechal? Hey, az e maout an ebet ta, ma fitionez ma ket a tao. Fin, ma fitionez da velet a zo, on em gav kentae. Non ket gwal en tanet da la varet ar wirionez. Trefina e pseudo. Adeo, ur brao a pseudo eo, in ar zantez, hag ur gwanten a blar. E foltret meus laiket war tom der. Neus ket eus poltret santez Trefina war tom der. Met an meus e vefe gwal dinval ma flanedet gant ur vaouez. Evalument. Trefina a oa mer a roe varok. Roe broe net. Ur vaouez deus a re vrava. Ken brao, ken ma kwezi an ol e 40 ganti. Nepel e oa rouan telez domnonea, dalchet gant konomor. Hag en oa c'hoant be a roe va ur vro vrasor. Breiz la kom? Setu penanz e pakas un emgav gant varok da c'houlenn eurogi e ver. Met da hemam e kreiz ur ran deus Game of Thrones. Ar e Stark a en ebare Lannister. Resteiz a en ebar lanternoz. Met, ou mo konomor. A oa an a vezet evit. La ha e briejou. Trefina, il e oa ket gwal dom evit eurogi a neo. Non. Made. Met sant gweltas, a tao en troioù kerenez. Alias a roe varok da asanti, kuit da gaout bretzel e treant douvro. Gret an to, levenez, joa, hag el tout, met pez ne ouide ket Trefina. E oa bet jou ganet da monokorn e veche lachet gant e vab. A paf! Karget e faner! Hag konogar! O tougen da vab e maon! Ranket eus terroud, ha? Di c'houget e me vestra. Tal kichet gwerledan. Er sant gweltas en deus renket an afer. Ren eus eibu enro. Debat. Zo mervat. Ur zanal a vo kinniget ar zizun a zeu. Trugarika da reom Gauthier-Istin hag e gen logerien e Sandriwal evit o degemer. Setu echu a reom an abadenn e rort trevezel un an eus lerc'hioù uela Ya. ar vro, Ya. ouz pen 300 pevarugen metrat glouna. Toz pe adra d'ober skip ad ar goan. Me davat, Toz. menez are daouvil. Ya, setu. Setu ar zun a zeu e ken alc'him an onzroiat e menez are, a da bler momon. Mon arim betek stal labour ar vreudeur arber hag a labour ar c'hoat, kwad ar vro mar plij, hag an outro merko santegonneg e venie gant ivon abiven. Ma tre a mon arin me betek plouye en un davarn 1000 an avezet an vet ti eliz da gont a koz gant ar gant nourez katel kloarek. Kim a di a reom justement gant son erestelo. E va just gant mechet kaolila. Ken di sur le ton, poko trouz, ken Ken a a vo. vo. Ti